национална идентичност на тези хора, които живеят в Голо бърдо. Македонците, т.е. Скопие, настоява, че е македонско. Самите те как се чувстват? Това е един доста сложен въпрос. Защото поражда едни напрежения. Съвсем нормално е. Знаем ги и вие и аз добре. Моята научна и човешка коректност изисква да призная, че особено сред по-младите хора действително има такива представители на общността, които са разколебани. Не са сигурни точно какви са. Все пак съседството на Македония е достатъчно силен фактор. А и Македония прави едни определени неща. Тя все пак води една пропаганда към тази общност и към тези хора. Но за мен лично по-голямата част от общността и особено хората от средната възраст и по-възрастните хора са напълно убедени, че са българи. Значи, по-възрастните хора казват, нямаше такова нещо като македонец, чедо. Всъщност, какво означава за тях понятието македонец? Няма такова. Абсолютно етикета българин и български език, особено български език, е много устойчив сред общността. Аз мисля, че все пак езика като един сериозен етно-идентификационен маркер. Това да ви питам за език. Има ли той нещо общо с езици славянски и различни от български? Конечно телевизиска програма на македонски јазик и во Албанија, но не на државната радиотелевизија, што со години го бараат македонците и го сметаат за нивно легитимно право, туку во Корча. Се вика телевизија Кристал. Телевизијата всушност постои 10 години, но сега под наем ја имаат македонци. Извршен директор е Васил Стериовски, а за програмата се грижат уште 5 млади македонци. Имитуваме се македонски програми, филмови, документарни, македонски народни приказни, песни македонски. Вземаме продукција од македонски медиуми од Македонија, но набрзо ќе почнеме со своји емисии, своја продукција. Според него, медиумот покрива простор од околу 200.000 потенцијални гледачи. Тој не крие дека поради големиот број македонци, локалните албански медиуми ги губат слушателите, па во нив гледаат сериозна конкуренција. Локалните медиуми што се во Корча, не смета како конкуренција и почна и тие да пуштаат македонски песни. Значи, ова беше позитивно. До година, кога ќе треба да ја продолжат дозволата за работа, се надеваат дека ќе имаат и нова посовремена опрема и предавател со поголема моќност, како и своји студија во Тирана и Елбасан. Во тоа велат може да им помогнат и македонците од диаспората, како и македонски бизнисмени од Македонија и од Албанија.